Башҡортостандың һалҡын, мул һыулы тау-урман йылғалары Эҫем менән Инйәр Ағиҙелгә килеп ҡойған урындан юғарыраҡ Архангел районының Көмәрле ауылы урынлашҡан. Ауыл Инйәр йылғаһының һыуын эсә. Инйәр һыуында яңы тыуған баланы ҡойондоралар. Инйәр буйында йәш киленгә һыу юлы күрһәтәләр. Килен сәйе табыны йәш ғаиләнең тәүге һынауы. Килен, килен, самауырҙы китерегеҙ. Килен сәйенә йыйылдыҡ. Сәй эсәйек матур итеп. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Килен ҡулынан тәмле, татлы булһын сәйләр. Инйәр һыулары. Үҙем инйәр һыуын эсеп үттем, инйәр буйында тыуып үттем. Инйәр һыуынан ҡайнатылған килен сәйе. Беренсе әттәңә бирәйем. Сәйҙе менә. Улыма бирәйем. Тәмле итеп, татлы итеп сәйен эсәгеҙ. Таҙа беҙҙең инйәр һыуы. Саф, тәмле. Алып ҡайтып эсәбеҙ, йыуынабыҙ. Һыу атаһы ерән һаҡал, һыу инәһе ерән сәс. Беҙгә шифалы һыуыңды рөхсәт ит тип һорайбыҙ инде. Әле генә матур. Аҙаҡ яҙ көнө ташҡанда бысраҡ була. Ҡарауыл һала. Ҡойо һыуы юҡ бының шишмә. Көмәрле ауылы халҡы йомшаҡ һыуы, һандуғаслы туғайҙары, тәмле балығы, хатта йорттарының бүрәнәләре өсөн Инйәр йылғаһына бурыслы. Элек байтаҡ кеше аның белән файҙаланды инде. Бына ошо өйҙөң минең яртыһы шул һыуҙан аҡҡан ағас инде. Иҙән түбәләр биш шул һыуҙыҡы. Кәсәкләр бына тәҙрәләр шул. Шунан алған ағаслар. Ул яҡтан һеҙ Инйәргә рәхмәтле инде? Рәхмәтле, ныҡ файҙа итте халыҡҡа ул. Нәҙерәк колхоз, совхоз ине ул ваҡытта беҙҙә. Совхоз буйып эште ала ла. Көмәрле ауылында балта оҫталары, балыҡсылар һәм һалсылар күп. Элек Инйәр йылғаһында яҙғы ташҡын ваҡытында иң ғәйрәтле, сос, сәләмәт ир-егеттәр ҡыуғынға киткән. Колхоз Гафури ине беҙҙең ул ваҡытта. Задание бирәләр, һин шул хәтле кеше ебәр һалға, һалға. Ун нисә кеше туры килә китә, иптәшләр балалар ҙа бына был өҫтөнәр. Инде иптәшләр ҙә китәләр. Өйөнә ашарға китә инде, колхоз биргән була инде, бирһә бар сағында. Ул ваҡытта колхоз да бөттө инде бит. Шуға китәләр, һаллап алар бына Асыҡ Атайынан, Габдюктән тигән Белорет районынан төшәләр бит һал менән. Ағас бит беҙҙең Архангел районында юҡ һал. Белорет районынан төшәләр килеп, Инйәр менән. Солонайҙан хәбәр итәләр, боҙ китте, давай һал һаллағыҙ асыға. Байышҡамы, Лөйәккәме? Анда бунт өйөлгән, бунт бүрәнәләр. Уларҙы Инйәргә ката итәбеҙ ҙә, ерҙән ката итеп төшөрөп, берәмләп-берәмләп шулай һаллай бараһың инде. Беҙ йәш ваҡытта йөрөйбөҙ инде. Оло кешеләр ҡурҡмағыҙ, ҡурҡмағыҙ, әйҙә беҙҙең менән, беҙҙең арттан төшөгөҙ тип. Тулҡынланалар, ныҡланый, беҙгә әйтәләр инде ололар. Ҡурҡмағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Үҙҙәре ныҡланай, ҡаты өҫтөнән ҡуллары дерелдәп тора үҙҙәрен. Килешәбеҙ беҙ йәшләр инде. Ағас ағыҙыу яҙғы ташҡындан йәй уртаһына хәтлем дауам иткән. Урал тауҙары үҙәгенән сығарылған сифатлы төҙөлөш ағасы йылға юлы менән бөтә Рәсәйгә таралған, сит илдәргә оҙатылған. Халыҡтың көсө, сабырлығы, таҫыллығы ныҡ һыналған. Тәүге сәғәтләрҙә ҡурҡыныс ул. Ҡурҡыныс. Пока һалға ултырып ағаһың 1-2 километр аҡҡас, уже всё-таки ни, ҡурҡыу туҡтала как-то. Шунан анда аҡҡан ваҡытта разный араллар бар. Я теге яҡҡа китә, я был яҡҡа, ана шунан бик хәтәр. Ағаслар йығылған була бит инде яҙ көндәрендә. И ни утраулар, ну, островлар була. Ана шулар хәтәр зирә. Ана шуңа арҡылы барып, балалар ҙа өҙөлөп китеп шулай ҡыйралалар инде ошо. Араллар күп зирә. Араллар я теге яҡҡа кереп китә, сығарлыҡ түгел, я был яҡҡа кереп китә, шундай урындар бар. Арҡылы һуғылалар, өҙөлөп китәләр, ана шулай. Үлгән кешеләр булды бит шулай. Эйелеп, һыу эсеп булмай. Һыу өҫтөндә бараһың, һыу эсеп булмай. Алып тиҙ генә эйелеп, шундай урындар бар, тиҙ генә ҡабағың да ни эскә ятарға түгел аны. Төкөрәһең кире. Ауыҙҙа сайҡатаң, ауыҙ кибә. Шундай алама урындар бар бит инде. Ҡыуғында йөрөү ауыр һуғыш йылдарында ҡатын-ҡыҙҙар, үҫмерҙәр иңенә төшә. Көмәрле ауылында элекке һалсыларҙан Шәйхетдин Рамазанов менән Ғизетдин Йыһаншин ғына иҫән. Һыу шәп ватылып та һалдар ҡутарылып бөттө. Островҡа барып эләгеп, шунда һал өҫтөндә үлеп тә ҡуйҙы бына. Үлеп тә ҡайып ҡайттылар, барып кәмә Абыҙан тағына, Абыҙан ауылында. Бер балыҡсы балыҡҡа барған да күргән һал өҫтөндә кеше ятҡас барһа, үлгән. Берҙән-бер һыу сығанағы булған йылға ауыл халҡының шатлығы ла, хәсрәте лә. Һыуҙың таҙалығы, йылғаның яҙмышы ауылдың, кешенең яҙмышына әйләнә. Мин йәш сағымда иртән саҡ тора ла тәүләп һыу инә торғайным, бисмиллаһир-рахманир-рахим тип. Беҙҙе рөхсәт ит, йыуынып сығарға тип һорайһың инде. Балаларға ла әйтәм. Балалар һыуҙан рөхсәт һорап инегеҙ, төнлә китәләр бит инде, Уфанан ҡайтҡандар фәләннәр. Рөхсәт итегеҙ тип әйтегеҙ, бисмилла әйтеп төшөгөҙ, бисмиллағыҙҙы уҡығыҙ тип инде. Ауырлығы юҡ бисмиллаһир-рахманир-рахимның. Яратам. Иңгәр һыуларына етәме ни? Иңгәр элек бик матур ине. Хәҙер шул мәғлүм ваҡытында иңгәрҙе боҙоп бөттөләр бөтөн. Иңгәр элек төрлө яҡҡа боролоп, уралып, йыраҡтан ағайны. Хәҙер шуларҙы мәғлүм турылап бер яғын быуалар, турыға ебәрәләр, йәнәмә йәплерәк итеп, беҙҙән һуң инде ул техника ваҡыты китте уже. Анда, конечно, бөтәбеҙ ҙә йәлләнек инде. Шуның арҡыры ауылға уже яҡынайып та килә һыу хәҙер уже. Элек боролоп аҡҡанда үҙенең юлынан ғына ағайны. Әтә бер ерҙе быуып, икенсе ерҙән ебәреп, иңгәрҙе боҙоп, анда беҙ, конечно, йәлләйбеҙ. Боҙоп ағасларҙы йығып бөттөләр. Һәр кем өсөн туған йылғаһы тик уның өсөн генә аҡҡан кеүек тойола. Эсеп үҫкән һыуына кеше ата-әсәһенә ҡарағандай үҙ итеп ҡарай. Ярлар беҙгә яҡынайып киләләр, умырылып. Шул яғы ҡурҡыта инде, беҙгә килеп етәр тип. Шуны нисек тә булһа, хөкүмәт ярҙам итһә тип уйлайбыҙ инде. Яҡынайғанан яҡынайып килә беҙгә. Бер ярты метр тирә ҡалғандыр. Нейҙең, иңгәрҙең яры. Уже нигә баҡса артына еткән. Шуны нисек тә ҡотҡарырға тип нитәбеҙ инде. Киләләр мында. Йәй буйына яталар. Теләһә нимә ташлап, ниләр, туристлар, нимәләр. Һыу буйында күп ҡала ҡалдыҡлар. Әйтеп ҡарайһың да инде ул. Сельсоветләр ҙә әйтеп ҡараны. Тыя алмайлар инде ул. Һыу таҙа бит инде беҙҙең. Балалар шунда бара, һыу инәләр йәй буйына. Үҙебеҙ ҙә шуны эсәбеҙ бит инде. Башҡорт халҡының борондан килгән танышыу йолаһында өс төп һорау бар. Исемең ни, ырыуың ни, һыуың ни? Кешенең ҡайһы йылға һыуын эсеүе хаҡында белешмә, уның сығышы, йәшәгән урыны, һөнәре, һаулығы тураһында анкета тултырыуға тиң. алып килдек. Эрәшәй менән һыу алып килдек. Иңгәр һыуы йомшаҡ. Сәй ҡайнатты үткәнебеҙ. Бисмиллахиррахманиррахим. Я Раббым, бер Хоҙайым, шифаһын бир. Иңгәр һыуы күп эстек, 80 йәшкә еттек, әлхәмдүлилләһ, шөкөр. Эйе, иңгәр һыуы бик йомшаҡ дигән, бер ҙә эсенә бер нәмә лә ултырмаған. Ҡойо һыуы ултыра. Ғүмер буйы йәшәгән самауырым. Былай һау ғынаһығыҙмы? Арыуғыҙ, Аллаға шөкөр. Иңгәр һыуын эскән кеше шәп кеше шәп була. Тағын китерәбеҙ. Алла бирһә, шулай. Иңгәрҙә һыу бар әле. Балалар, рәхмәт. Хуш булығыҙ, иҫән йөрөгөҙ. Иҫтәлекләр булып ҡалаһын һеҙгә, яҙған ҡәләмемдең ҡараһы. Мин буларым һинең, ай апайың, Иңгәр буйы башҡорт балаһы. Мин буларым һинең, ай апайың, Иңгәр буйы башҡорт балаһы. Исеме Буян. Әйбәт йөрөй. Менә тора әйбәт. Аша нитә, көслө. Нимә тип әйтте атаң? Күп һүҙ ишәккә йөк тинеме? Әй. Ярар, рәхмәт. Кешеләр бөгөн шишмәнән, ҡоҙоҡтан, колонканан, баллондан, крандан һыу эсә. Архангел районы Көмәрле ауылы Башҡортостандың иң таҙа йылғаларының береһе Ингәр йылғаһын һыулай.